Дзанайты Барис бабӕрӕг кодта Ӕрӕфы район, премьер федта социалон объекттӕ. Фыццаг пункт Цыкола. Уым хъӕутӕн нырыккон фӕлгонц аразыны программӕмӕ гӕсгӕ амайынц спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Йӕ фӕзуат 5000 квадратон метры. Уыдзӕн дзы футболӕй хъазынӕн фӕз дӕр, фӕсивӕд дзы архайдзысты спорты аст хуызӕй. Эксплуатацийы йӕ хъуамӕ радтой сентябры. Дзанайты Барис куыстыты фӕткӕй разыйӕ баззад се мгъуыдмӕ ӕмӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕстдарын районы разамындӕн бабар кодта. Дарддӕр Ӕхсӕрысӕры скъолайы рацарӕзт ныртӕккӕ бӕстыхайӕн йӕ къултӕ сног кодтой, агъуыстыты сӕвӕрдтой ног пъолтӕ ӕмӕ хъармгӕнӕнтӕ. Аив кӕнынц ахуырадон уагдоны ӕддаг бакаст, уадзынц электрон хызӕгтӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг цалцӕг фыццӕгӕм сентябрьмӕ ма фӕуа. Уымӕн та Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕруадзӕн нӕй, премьер бабар кодта дыууӕ фӕлтӕрӕй кусын. Сӕйраг нысан скъола эксплуатацийы афойнадыл раттын. Кусӕг балцы кӕронбӕттӕны пункт Цыкола Мацутӕ Комарты фӕндаджы рацарӕзт уыдзӕн Гӕлиатмӕ бацӕуӕнмӕ, кусынц туристон инфраструктурӕйы райрӕзты федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Декабры хъуамӕ фӕуой.